Хӗрлӗ Чутай шкулӗ 200 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. Лару-тӑру улшӑнмасан юбилей уявӗ раштавӑн 17-мӗшӗнче пулмалла. Ҫак сумлӑ куна пӗлӳ ҫурчӗ мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет-ха? Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Хӗрлӗ Чутай шкулӗ хӑйӗн историне 1821 ҫултанпа ҫырать. Малтанах ачасене ҫак чиркӳ ҫумӗнчи прихут шкулӗнче вулама-ҫырма тата хушма кӑларма вӗрентнӗ. Каярахпа 1842 ҫулта шкул ҫак йывӑҫ ҫурта куҫнӑ. Кунта хӑй вӑхӑтӗнче халӑх шкулӗсен инспекторӗ Илья Николаевич Ульянов та килсе курнӑ. Районти тӗп шкулӑн тӗрлӗ вӑхӑтри ҫурчӗсем ҫак сӑнӳкерчӗкре курӑнаҫҫӗ. Кунтах ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи вӗрентекенсемпе шкул ачисен сӑнӗсем упранса юлнӑ. Кунта эпир куратпӑр ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗкӗсене, 1921-мӗш, 29-мӗш ҫулхисене, 32-мӗш, 48-мӗш ҫулхисене. Татах эпир кунта куратпӑр ӗнентерӳ хучӗсем, грамотӑсем. Ҫавӑн пекех питӗ кӑсӑклӑ фотографи пур пирӗн. Вӑл Ҫак фотографи ҫинче икӗ хӗрача тӑраҫҫӗ. Вӗсем физкультура урокне хатӗрленеҫҫӗ. Пуҫӗсене тутӑр ҫыхнӑ, юбка тӑхӑннӑ, шӑлавар тӑхӑннӑ. Шкул музейӗ ҫулран-ҫул тӗрлӗ хатӗрпе пуянланса пырать. Вӑл йышра мамонт шӑлӗ те пур. Уйрӑмах педагогсем патриотизм кӗтесӗпе хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫак шкултан пулас Совет Союзӗн Геройӗ те вӗренсе тухнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлессине кунта паян та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чутайри ҫамрӑк армеецсем, сӑмахран, умлӑ-хыҫлӑ ултӑ хут республикӑри Зарница ҫӗнтерӳҫисем пулнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнче иккӗмӗш, ҫӗршыв шайӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне кадетсем Раҫҫейри тупӑшусенче пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Эдуард Романов хатӗрлекен ҫӗнӗ кадетсен класӗ те ҫирӗп шанӑҫпа пысӑк ҫитӗнӳсем патне талпӑнать. Вӗсен умӗнхи ҫамрӑксенчен ҫурри ытли ҫар училищисене вӗренме кӗнӗ. Вӑл шутра ман ывӑл та Казанский танковый училище пӗтерсе служить тӑвать Хабаровский крайра. Чылайӑшӗ Мускавра вӗренеҫҫӗ те служить тӑваҫҫӗ. Эп ун пирки питӗ мухтанатӑп та савӑнатӑп. Сӑмах май, Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче ӗҫлекен икӗ учитель Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята тивӗҫнӗ. Пӗтӗмпе кунти 654 ачана паян 52 педагог ӑс парать. Пӗлӳ шайне ӳстерсе пынӑ май тӗрлӗрен пултарулӑх конкурсӗсемпе грантсене хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнсе илнӗ укҫапа шкул сӑн-сӑпатне илемлетеҫҫӗ. чӑвашлӑха аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче чи лайӑх грантсен шутне кӗнӗ Чӑваш Ен сӑн-сӑпачӗ ятлӑ пуян та кӑткӑс информациллӗ 20 стендран тӑракан ҫакӑн пек курав вырнаҫтартӑмӑр. Кунта пирӗн пӗтӗмпех хамӑр Чӑваш Енӗн ентешӗсем. Питӗ пуян та илемлӗ, паха материаллӑ курав. Пысӑк тӗллевлӗ проектсене шкул ачисем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем пурри пуриншӗн те савӑнӑҫ. Шкул коридорӗсенче хӑтлӑх ятлӑ проекта хутшӑнма тӳр килчӗ. Кунта пултарулӑх номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ҫак проекта эпир пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Унтан вара Раҫҫей шайӗнчи пысӑк перемена конкурса онлайн мелпе тӗрлӗ проектсем ҫырса полуфинала тухрӑм. Хусан хулине Чӑваш Республикинче 80 ҫын пухӑнчӗ. Ушкӑнри чи пултаруллӑ 15 ачана Артека ӑмӑртӑвӑн юлашки тапхӑрне ячӗҫ. Кунта эпӗ призер шутне кӗтӗм. Халӗ вара Курск хулинче иртекен 21-мӗш ӗмӗрти лидер ӑмӑртӑва кайма хатӗрленетӗп. Ҫӗнтерӳсем ҫӑмӑллӑн пулмаҫҫӗ. 200 ҫул тултаракан шкул самана уттинчен юлмасӑр вӗренӳре хальхи йышши ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртсе пырать. 2019 ҫултанпа кунта ачасене цифра тата гуманитари енӗпе аталантаракан «Точка роста» вӗренӳ центрӗ ӗҫлет. Шӑпӑрлансем кӑсӑклансах робототехникӑна вӗренеҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне конкурссенче кӑтартаҫҫӗ. Эпир ачасемпе Раҫҫей космосне халалланӑ «Поиск» наукӑпа практика конференцине хутшӑнтӑмӑр. Республика шайӗнчи ҫамрӑксен Робофест фестивалӗнче призер пултӑмӑр. Тата хальхи вӑхӑтра районти учительсем тата ачасем умӗнче мастер-классем кӑтартатпӑр, хамӑр опытпа паллаштаратпӑр. Пӗлӳ ҫурчӗ иртнӗ ҫулсенче тул енчен те палламалла мар улшӑннӑ. 77-мӗш ҫулта хута янӑскер халӗ аякранах виҫӗ хутлӑ кермен пек курӑнса ларать. 2019 ҫултан пуҫласа Икӗ тапхӑр юсав ӗҫӗсем пулса иртрӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама патшалӑх пире 45 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса пачӗ. Ҫурт тӑррине чӳречесем улӑштартӑмӑр, алӑксем, стенасене юсаса майларӑмӑр. Шыв пӑрӑхӗсене улӑштартӑмӑр. Шкул пӗтӗмпех улшӑнса тӑчӗ. Пирӗн столовӑй ялти шкул столовӑйӗсен конкурсӗнче, республика шайӗнче иртекен конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пекех эпир республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме те пултартӑмӑр. Кунта вӗренекенсем ҫине аслӑраххисем ӑмсанса пӑхаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ырлӑха вӗсем ӗмӗтленме те пултарайман. Паянхи шкул ачисем хӑйсене ҫапла ӑннӑшӑн кӑмӑлтан савӑнаҫҫӗ. Эп ҫак шкулта вӗреннӗшӗн савӑнатӑп. Шкул 200 ҫул тултарать. Маншӑн вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ. Пирӗн вӗрентекенсем питӗ лайӑх. Ачасемпе те эпӗ питӗ туслӑ. Тӑван шкула эпӗ ӑнӑҫу, пысӑк ӳсӗмсем тума сунатӑп. Аталану сукмакӗпе утакан сумлӑ шкула эпир те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, ырӑ та ҫутӑ пуласлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.